de cosa se trata. Ok, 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 no. Perfeti. Dopo, velocemente, da sinistra. Ciocare! Vai, ciocare! Ciasare! Vai, vai! Ciasare! Cavare! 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 Bravi, cavare! Tagliare! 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 Puciare! Vai! Puciare!